Nɛnɛ wɛɛkä kɔn nuɔɔrä ti kɔn te raar ɛn ɣöö nɛnɛ nyanɛ jiɛm ni kɔn kɛ warä ŋa̱cnɛ jɛ ɣöö la la̱tnɛ jɛ. Latdan kɔn diaal mäni yɛn nyierä warä jiɛth lanä kun. Ɛn ɣöö ban tekɛ la̱t kɛ pay bädäk ɛmɛ. Pay bädäk ɛmɛ ban te la̱t. Ci nyaŋ lar pay bädäk. Bi na te la̱t. Mëëdan ca kɔ lar mëëdan. Mëëdan cɛ ruac cuɔn a jiök gaarɛ. Mëëdan cɛ kɔ lar ca wee gaarɛ i̱ ca wee bɛ play, bɛ play run ɣöö te pany ta̱a̱ telephone dee riɛl in. Bɛ play run kɛ run waŋ run cu pɛl run kɛ run waŋ run bɛ play. Wä guil timeline nɛnɛ walɛ ma ji̱ ram ma ji̱ ni dhɔw di jɛ latdɛ mɛ i̱ ŋum ya lar. Wä guil timeline nɛnɛ walɛ biɛ wä ciɛ ruac nyaŋ biɛ jiɛ nyaŋ ci ruacdɛ cɛ ciɛ cɛ lar. Gua̱a̱ ëëdan ti na go̱o̱lɛ mëë cɛ rɔ luäŋ kodɛ na da̱a̱ ja̱ŋ. Yes, ci na te go̱o̱lɛ kɛ gua̱a̱ mi tɔt. Pat ɛn täätdɛ mɛ ci nɛ nyuur wayam ci lar yɛ pan yɛ ji̱ wayam cɛ nyuur. Ɛ ko̱r ɛmɛ ba tɛr. Kɛ thuk kɛ ba lɛl kɛ ba cuk kä ciök. Cɛ jiök ko̱r ɛmɛ ba cuk kä ciök ŋäc yɛn ɛ wä dɔŋ ɛ mɔŋ. Kɛ last 2 days ago cɛ jiök ko̱r ɛmɛ cäŋ ɛ ba kɔ ba cuk kɛ cuɔ, ba cuk kɛ cuɔ, ba wä ciɛ nyäŋ ŋu ciökdun, ciɛ nyäŋ ŋu ciökdun, ciɛ nyäŋ ŋu ciökdun nɛ. Cɛ kɛ jiök ko̱r ɛmɔ. Biɛ wä da̱a̱, biɛ wä da̱a̱, biɛ da̱a̱ ni mi di̱i̱t. Mëëdan ëë ci riɛk kɔn tuɔɔk. Cuɔ yɛ jiök gaarɛ, gaarɛ kɛnɛ luaak, ɛn gaarɛ cia kɛ yiɛn. Ëë kä gaarɛ. Bi nɛ kul ŋa̱c di gaarɛ ka thi̱n mi la jiök na bi na wä lo̱k ca la̱r yɛ di nuɔrä. Ca jiök ji̱ di nuɔrä nɛ mɛ gaarɛ. Mi cia kɛ lony. A ci kɛ, mi ci nɛy kɛ nɛn. Kä bi nɛy wen nɛ nɛ thil kɛ kɛ gaarɛ. Kɛ wä bɛ nyɔɔ nyac. Ɛ gua̱n kuɔth kä yio̱t mi na jiɔŋ in mi cia duɔp la mi cia nyuɔth kɛnɛ wuri a Riɛk Macar bɛ wa Makal. Jɛn ɛ kul te mi nyuɔth kɛ garä. Ɛn täätdɛ mɛ ci nyaŋ keny raar kä diɛw jɛ bä run. Bia ruac wurɛ mi cɔal ɛ Makuac, bia ruac gua̱n kuɔth ni Makuac bia nyɔk ɛ liɛŋ bä run kɛnɛ muɔlɛ cɛ bi ci ni ɛn juɔk mɛ kɛɛliw juɔk ilanat. Ɛn juɔk mɛ kɛɛliw lan ni ilär juɔk ilanat. Ilanat gaat nuɔrä. Ca lar a gaat nuɔrä yɛn ja̱a̱ŋ cakɔ yɛ go̱o̱r dhɔra. Ca lar a gaat nuɔrä ja̱a̱ŋ cakɔ yɛ go̱o̱r kɛ lɛt nuɔrä whether ji̱n ja̱ŋ mi nuɔr mi bi̱i̱kɛ kɔr jäŋä, whether ji̱n ja̱ŋ mi ja̱ŋ cakɔ yɛ go̱o̱r mun nuɔrä. Period. Ca lar inɔ cɛ thuɔ̱k. Jɛn bä bi la ca lar ilan in ŋuanɛ ci ŋuanɛ diaal ca dol ci na thuɔ̱k kɛ duɔlä. Ci na duɔl rɛy ci na duɔl wänɛ mi kä nyuɔ̱ŋ. Ci na bɛ duɔl wänɛ mɛ kui̱ mɛ kä nyuɔ̱ŋ pee min jɛn ci duɔl in cɛ nɛn nɛy ti kɔn in te wi̱c carä kɛnɛ nɛy ti kɔn tekä kɛnɛ nɛy ti kɔn tekä ti tekä Bentiu cɛ nɛn. Ci na duɔl cɛ bi la ni yɛ duɔl ti ci wä kɛ piny bi jiɔni yɛ ci na duɔl nuɔɔri ci nuɔɔri ci kɛ duɔl cɛ thuɔ̱k. A jɛn wä pay bädäk ɛmɛ mɛ wanɛ thi̱nɛ. Ɛ riɛm kɛɛliw. Pay bädäk ɛmɛ yɛn jiɔ rɔl ti kɔn in jakɛ yɛ ŋal ja. Yɛn jiɔ rɔl ti kɔn. Wur cɔal ɛ Santino Dɛŋ Wuɔl rɛwdɛ mi dee diɛn wur cɔal ɛ Santino Dɛŋ Wuɔl. Cɛ jiɛn cɛ wä Bar Kadhɛl. Mɔyɛ ŋä kɛ tham. Mɔyɛ ŋä kɛ tham. Kac kɛ nä kac mɔyɛ ŋä wä jumɛ kɛ duundɛ ya luɔ̱ŋ ɛ mɔyɛ wä jumɛ ya nä rɔɔdun mɔyɛ ŋä kɛ tham. Duundɛ ya luɔ̱ŋ ɛ mɔyɛ wä jumɛ ka kɛ jɛ mɛr nä rɔɔdun yɛn kɔn yɛn mɔyɛ nä jɛ wä jumɛ mɛr nä rɔ. Wä ca lɛl ɛ kɛn ca lɛl kɛ report kɛn pial cia bi luɔ̱ŋ nɛnɛ mɛ thar kɔn wä kumɛ. Nɛ ji̱n bi jiɛn ɛ walɛ ji̱ ram ɔ ji̱n nɛ dɔ̱ŋ ci duundɛ ci tɛm i̱ tuany thi̱n ma ji̱n nuɔ̱ɔ̱r kɛnɛ ma ji̱n nuɔ̱ɔ̱r ja̱a̱n bɛ jiɛn ɛ walɛ. Kä ma ji̱n ja̱ŋ bɛ jiɛn ɛ walɛ cu diɛɛr is easy for me to find it. Ka ɔ kum mi gɔaa ɣɔn mi la nyuɔ̱n ɛn gua̱a̱n te rath cuɔrɛ diɛɛr thi̱n. Ɛn yɔalɛ technology mɛ kɛmɛ tɛ piny. Ciɛ jiɛn ɛn gui̱th ti thi̱n bi ɣɔn nɔŋ kɛ bikɛ jiɔ raam ɛ tɛmɛ lat tɛmɛ lat kui̱dä. Thia̱k ɛn nɔnɔ cuɔrɛ diɛɛr thi̱n. Mɔc nɛ ŋä kɛ tham. Ci wur in cɔal ɛ Santino Dɛŋ Wuɔl cɛ wä Bar Kadhɛl. Cɛ ji̱ Bar Kadhɛl wä jiö nɛnɛ yɛn banɛ wä nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ kɛ wä recruit cɛ kɛ jiö banɛ yiëth kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Kä Ala Nil. Kä kɔn go̱o̱r kɔ dec. Cɛ gatkiɛn wä thol. Jɛn a thul gan jiö na bi ram ŋä moc gar kɛl bi ram ŋä moc gar kɛl. A jɛn Santino Dɛŋ Wuɔl. Duɔl Bar Kadhɛl ti te jɛn a pan kɛnɛ pan ɛ jɛ. Cɛ na wä ko̱ŋ in mi kɛ bä ral a detail cɛ la gɛ ruac thi̱n ni mi thar a jɔl jek. Cɛ wä duɔl kɛ kɛ. Cɛ kɛ wä jiön nɛ bia ŋä moc gar kɛl gar kɛl wa nyieny kɛ nuɔ̱ɔ̱rä. Cɛ wä garäkiɛn kä Bar Gadhal kɛ wä jɛn ɛ wur Warap, ɛ wur dir, ɛ wur Awil. Cɛ wä na Awil yɛn. Jäl ɛ jɛn ɛ jäl rɛy Bar Gadhal. Ɛn gua̱a̱ kulɛ jal jɛ rɛy Bar Gadhal. Ɛn walɛ mɛ kɛ thiaŋ ci riɛl tuɔɔk kä Waw. Kä Waw, kä Waw, kä Western Bar Gadhal ci ja̱a̱ŋ yiëë kɛnɛ Paratit. Ja̱a̱ŋ cikɛ yiëë kɛnɛ jur te kä Waw. Ca nɛy da̱ŋ ŋuan, ca nɛy da̱ŋ dhieec, ca näk kä ja̱a̱ŋ, ca nɛy da̱ŋ diɔ̱k, ca näk kä Paratit. Tuɔɔkɛ pan kɛnɛ walɛ. Na ni thi̱n te di pany, mac jɛ lul kä Waw. Mac jɛ ni lul kä Waw, mɔyɛ ŋä kɛ thäm, mɔyɛ ŋä kɛ thäm. Mac jɛ ni lul kä Waw. La riɛŋä tɔ̱ kɛ Waw. Waw Bar Gadhal mi mac jɛ ni lul thi̱n. Ɛn te di mi ruac kɔnɛ. Ni rɛy Waw. Palɛ wä balɛ bi la ni ɣöö nɛ duŋ alɛ dil bä cɛ bä wä dhop kä duŋ Waw win. Kä duŋ, kä min ti wän, kä min rɛy lɔ kä mɛn. Ai, pay bä dee kɛ bɛ riɛr jɛ kumɛ, bɛ riɛr jɛ jaŋ dhɔaar. Yɛn jɔrɔ nuɔrä ba ku naŋ ni yɛ Waw. Mi wa yiëth kɛ ja̱a̱ŋ kä Waw. Kɛ ba ku nuɔr ni yɛ rɛy Alɛ Nil bia bi yiëth kɛ nuɔrä kä Alɛ Nil. Ɛ wɛɛrɛ ba naŋ thir wä kuɛr kɛ ba naŋ thar juk bia yiëth ma bia gar. Ɛ wɛɛrɛ bia wä thir ca yɛ ŋi̱c. Ca yɛ ŋi̱c yɛn jɔrɔ nuɔrä gua bia wä thir nɔ. So min dee lar a jɛ news ben raar kɛ gua̱th da̱ŋ diɔ̱k. Kɛɛl tɛ ko̱r kä Waw. Ɛn ruac kɔn tɛ ko̱r kä Waw. Ci Paratit kɛnɛ rap jur Waw ti diaal kɔn ci ŋɛny kɛ kuakɛ cieŋ jiäk kɛ ja̱a̱ŋ. Cikɛ wee bikɛ yiëëth kɛ ja̱a̱ŋ kä cikɛ yiëëth already. Ca ja̱a̱ŋ nä nɛy da̱ŋ ŋuan. Ca kɛ Paratit nɛy da̱ŋ dhieec, ca kɛ Paratit nɛy da̱ŋ diɔ̱k. Cɛ tuɔɔk nɔ kä Waw. Wänɛ mɛ ci nyaŋ kɛc raar nyaŋ kɛ jiön nɛ. Cɛ kɛ moc. Ca kɛ moc kɛ mɛ kɛ gua̱a̱ mɛ tɔt. Mɛ ba min ca lat ɛ nyaŋ ba loc ɛ kɛn. Kɛ mɛ ba bi nyɔk lat ɛ wur in cɔal ɛ Makuac Thiec. La kun mɛ, kun mɛ Makuac. Makuac Tut. Makuac Tut. A gua̱a̱ bäär ɛmɛ tɛ guiy ruac ɛ ca kuɛn. Ɛ wur in cɔal Duɔ̱ɔ̱p Lam, Duɔ̱ɔ̱p Lam ca cieŋ jiäk, ca cieŋ jiäk, ca yak kä thiec. Ca duɔ̱ɔ̱c ca cok ɛ yɛn kä la diɛt nä. A Makuac kuëër ɛ pay nɛn. Ɛn guic ɛ dan dɔ̱ŋ kärɛ ŋa̱c ɣöö nɛ nɛ ŋa̱rä ruac kɛ cieŋ kɛ jiäk. Cɛ kulɛ pay ŋa̱c in te di. Ci Makuac bi Makuac bɛ raar kɛ garaar sun. Cikɛ duɔl. Gawär kɛnɛ Lɔw cikɛ nyuur, ci na nyuur gua̱th ti ŋuan, kä ci na nyuur kä Jidhira, kä ci na nyuur wänɛ mi kä Panyijiar, kä na nyuur rɛy Bintiɛw mi kulɛ Bintiɛw pany ni rɛy len rɛy Bintiɛw pany na nyuurä. Anɛnɛ ca nuŋ ram kɛl. Ɛnɛ duŋ ka nuɔ̱t diaal muɔ̱yɛ ŋä kɛ thäm. Jiɔni yɛ ca loc wädä kɔn ji̱ raar. Raan mi wa ji̱ mam run. Ɛ go̱o̱r kɛ rial loc cop ŋɛ̈ɛ̈ cop ri gaar cɛn thil, thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn. Banɛ kɛ la̱t cɛ mɛ wa lɛt, banɛ kɛ la go̱o̱r nɛ rial. Cäŋ mɛ la wä dak nɛn ɛ duel nath ɛ yor piny bakɛ rial kä. Man ŋa̱c yɛ ya cuc. Congratulation ko̱r ɛmɛ ko̱r run cia mi gɔaa lɛr ɛ ko̱r ɛmɛ. Man nuɔ̱ɔ̱rä. Gua tia thi̱n amäni nyier ti kɔn tekɛ Egypt. La wä raan la wɛɛkɛ bä la nɛ biey nɛ mi thiɛɛrä kä bɛ rial ɛ bä ŋun. Jääni kɔn te kuɔt kä piny. La jiɛ raan kä Libya pä raan mi nɛ cam. Bɛ kam na kä Europe cakɔ dee lar dhɔr ɛ lätdä. La wä ni kɛ lät bi raan yio̱k ɛ bä ka̱n bɛ da̱a̱ luäk piny. Ko luɔ̱c ciɛ ɣöö di dua̱a̱nɛ kɛ ni te piny ŋa̱cnɛ jɛ kɔn diaal. Thil ram mi ci luäk kä kɔn diaal. Ɛmɛnɛ America mɛ, ɛmɛnɛ Australia, thil ram mi ci luäk. Nɔnɔ, kɛ kɛ news ti ben raar, ŋuandiɛn, bɛ la election an lɛ rɔɔdɛ kä US election duŋ kuɔn Nuer community. Mi ci ruac kɛ kä thi̱n ɛlɔ̱ŋ, ɣöö tɛkɛ mi nɛɛni. Taban election, bɛ la yɛ friendly. Cɛ go̱r kɛ banɛ jɛ kɔ. Election duŋ America, la nɛ yɛ, cärɛ kɛ election mi larkɛ, a ji̱ käny, election ji̱ käny cä la wath, la cɔl ji̱ election ji̱ käny cä la wath, ji̱ nɛn ŋä cä la ruac thi̱n lɔŋ. Ko cäŋ ci ben ji̱n wä ni diɛn ciɛ bi jiɛ. Ko mi ma ji̱n minority ciɛ bi jiɛ, cik bi vote ji̱. Ɛn ji̱ käny bikɛ vote, kɛ gatdiɛn ca nöŋ kɛ nɔ. Ca kɔn nɛn kä ti ni ŋuan. Kä cɛ di ni ŋuan ti ci na wä thi̱n. Ɛn community mɛ cɛ tukdɛ ɛn Nuer community kɛ election walɛ. So ŋän ca rɔɔdɛ bother thi̱n. Cäŋ cɛ wä thi̱n a cɛ mi derɛ withdraw. Dee ŋa̱c thi̱n ram bi yuɔr kɛ ŋa̱c. Kä cɛ wä lo̱w ni ji̱ käny, kä cɛ wä buɔt ni ji̱ käny jiɛk kɛ no. Cɛ wä jiɛk kɛ ji̱ käny raar rɔ mɛ kä America no. A jɛn wä, duɔ̱ɔ̱r mi cɛ rɔ, duɔ̱ɔ̱r mi cɛ wä kä diɔ̱k kä ŋuan. La gɔaa ni yin para bia la ka̱p cuɔ̱ŋ bia la pal kɛ. Ɛ kä kui̱r thi̱n ji̱ käny rɔ̱diɛn bia ba ka̱m Makal, ŋiɛny ŋiɛny ba ka̱m ji̱ käny thi̱n. Kä kui̱r ji̱ käny thi̱n. Yɛn kuɔn ti dala kui̱n. Yɛn wä ti ɔ kiɛ lueet kuɔn ti dun kuɔn. La pal ni jɛ ko̱cin ci wä thi̱n thi̱n kui̱ jɛ. Kɛ duɔ̱ɔ̱r mi nɛn ji̱ yɛ kɛn ɛ kä nyuur kɔn ji̱ käny. Ba lɛr kɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p in go̱o̱r kɛn ɛ. Ba bɛ wä wac kɛ kɔn däk kulɛ jiɛ kä kumɛ dan kä kɔn kɔn nuɔɔr. Gua̱a̱ nan cikɛ la majority, majority rules. Ɛ kɛ ti thi̱n. Yɛn cuɔrɛ thok wut nyäk yɛn tha̱a̱ŋ nuɔɔrä kɛ wut tɛk election mi lar mi bia wä thi̱n bi raan cuɔ̱ŋ kä yɛn tha̱a̱ŋ nuɔɔr tiɔ̱kiɛn. Raan ti thok. Kä duŋ cu na yɛn ɛŋɛ dɛŋ dee wä cuɔ̱ŋ da̱ŋ rɛ dhal nuɔɔr community. Cäŋ dee dhal duŋ mi cuɔ̱ŋ kɛ fair free mi a cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö bi na dial cuɔ̱ŋ kɔr ji̱ käny kɛnɛ ji̱ Pangak kɛ Lɔw kɛ ŋa̱n dee ni cuɔ̱ŋ lakin kɔn rɛmɛ kɔn ji̱ Pangak kuɛy kɔ. Lɔw bä cä bä wä ŋuan kɛ wä nikä. Ji̱ Bentiu cä dee wä ŋuan kɛ wä nikä raar wä ni mɛ kä America. So gɔaa ni wä duɔɔr ba naŋ kɛ duɔ̱p dee mi nan pek kɛ jɛ. Makal ŋi̱i̱c ŋi̱i̱c kɛnɛ ram mi cu gɔmɔ kä Ji̱käny naŋ ni lɛl jɛn ɛ mäth cuɔrɛ gak thi̱n bä yɛn Ji̱käny. Lɛl jɛn ɛ mäth ram mi cia guic ciɛ gɔaa ni jɛn kamɛ jɛ. So wɛ nyuɔrɔ thi̱n yɛn Ji̱käny. Ko yɛn majority kä US wɛ nyuɔrɔ thi̱n ram mi cia guic ciɛ gɔaa ɔ kamɛ jɛ. Nɛnɛ thil rɛy rɛy gak. Nɛn kuɛ la wä bi wä gak ca wä ca kuäär ca naŋ an majority mi tekɛ thi̱n. Biɛ wä lɛl ji̱ ram ni diɛn. La gɔaa ni wä nɛnɛ duɔɔr mɛ nɛn kɛ jɛ kɛ ben la lar kɛ jɛ kä ni tuɔɔk. Election mɛ cɛ kä America mɛ cɛ bi jiö nɛnɛ ɛn Makal raan ni kä bä raan lar jɔr ŋa mɛ jiɛk ɛ kä ŋa mɛ gɔaa. Thil ram jiɛk kɛ dial kɛ dial Ji̱käny thil ram jiɛk. Thil ram jiɛk kɛ ni kɔn ni cuŋ mɛ cuŋ ni Ji̱käny thil ram lo̱k nɛ rɛ diɛ nhɔk nɛ kɛ dial ram ci path ɔ bɛ kuɔr bɛ naŋ. Cɛ rɛ kɛ mëëdan mëë ca kɔn jiök Arkel yak ji̱n. Ɛŋu bi bo̱r kɛ tua̱m ɔ? Gat mɔ raan Thudan iwä kɛ dɔl. Cɛ jiɛ whether bo̱r di kɛ tua̱m, whether ci bo̱r kɛ tua̱m, ŋot ɛ ba nɔŋ ɛ tua̱m kɛ ni bo̱r. Whether bo̱r di kɛ tua̱m, whether ci bo̱r kɛ tua̱m, ŋot ɛ ba nɔŋ kɛ ni bo̱r. Kuɛ ŋa kɛ tham. Cɛ ŋa jiɛ how, cɛ jiɛ wä bi ben ɛ tua̱m. Whether bo̱r di jɛ, whether ci bo̱r kɛ jɛ ben ɛ tua̱m. Kuɛ ŋa kɛ tham. Cuɛ kulɛ jiɛ ŋu cɛ jiɛ lipɛ. Ɛ wa bi ben ciɛ mu, ciɛ mu, cɛ jiɛ, ciɛ mu, cɛ ciɛ mu car nu, a wä bi ben ɛ tua̱m. Cɛ ŋa jiɛ no, cɛ jiɛ bi ben ɛ tua̱m. Cäŋ ëë ca bulut ku lar ca wee ci tua̱m yɛ path. Biɛ ku yɔrä kä. Yɛ kä jiök ma dɛŋ ɛ. Ëë. Ma ŋäc jɛ di̱t rɛ tua̱m, tua̱m ba no̱o̱ŋ ɛ kɛn cɛ jiök ji̱n a. La guiy duɔ̱ɔ̱r nɔnɛ. Ji̱n la guiy duɔ̱ɔ̱r bi analyze. Mɔc ɛ kɛ tham la guiy duɔ̱ɔ̱r bi analyze ji̱ raan. Duɔ̱ɔ̱r bi gua̱a̱m bɛ thi̱n biɛ guiy bɛ nikä biɛ ku la analyze ɛ gɔaa. Dhɔr ɛmɛ wä a dhɔr nɛn i̱ bo̱r gat maar. Dhɔr ɛmɛ a dhɔr nɛn i̱ bo̱r. Cɛ go̱r kɛ rɔl. Ram ɛ ca go̱r ba no̱o̱ŋ kɛn wä ba no̱o̱ŋ. Cuɔ̱n ɛ pɛk thi̱n. Ɛmɛ cɛ lar kɛɛl. Lakin ŋänɛ an jɛ ɣöö ba kɛ nɛ tuam kɛ ɣöö ŋa̱c jɛ gat wec. The same thing kɔ kä America mɛ. Wänɛ mi ŋuan ni Ji̱käny kɛn gat wec, wänɛ kɔ kä America mɛ kɛn gat wec Ji̱käny kä Nuer community da. Ji̱käny kɛn gat wec kä Nuer community da kɛn majority. So mi ci duundiɛn ben ɔ lar kɛ jɛ kä tekɛ thi̱n kä ci ben ɛ gatdiɛn ci dee wä cuɔ̱ŋ kɛ kɛ. Kɛ ɣöö ŋi̱i̱cɛ bɛ naŋ. So jɛn an di lar yɛn, yɛn wä tiɔkiɛn kɔn lɔ yun ci la jiɛk kɔ la buɔt ibi lɔ yun jiɛk ɛ wä ɛ ca kuɔr ŋut di naŋ Ji̱käny kä ŋut di Ji̱käny, no, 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 no. Kɛ wä kɛn kɛ ma jɔt ɛ jɛn an kɛ kɛn. Kɔn ruac kɛ guan an ca lɛ wiɛ kɛn ca rɔŋ a yɛn wä kɛn ɛ kɛ majority. Ɛn Ji̱käny ca rɔŋ a yɛn kɛn majority wä nɛ mɛ kä America mɛ. Ɛn Ji̱käny kä diɔ̱ɔ̱k la Gaajaak kɛ Gaajiök kɛ Gaaguaŋ. Cäŋ ca wä ŋa̱c kɛn wä kɛn ɛn kɛn majority kä Western world ni mi wä ba la ka̱m kɔn. Kɔn ɛ pɛl. Bɛ cɛŋ kuäär nu, bikɛ ŋuk ɛ cui̱ thi̱n wä bi ka rɔ dee ra dee lɛ nyɔk nööŋ mi dee Nuer community lɛ nyɔk ran. And then banɛ kɛ jiök ɔ kä ram mi bia nhɔk, ba kɔn nhɔk bia nööŋ raan, ba kɔn ra ba raan nööŋ ba bɛ ka̱m jɛ, that's it. Kɛ kɔn kɛ ca bi ka̱m kɔn kuäär Nuer community. Ka̱m kɛ ni jɛ kɔn ɛ Ji̱käny ciɛ wä canɛ kɛ joc, canɛ kɛ dee mën joc, ciɛ wä dee kɛ joc. Dee ka̱m ni jɛ kɔn ɛ kɛn. So kɔn wä riɔk kɛ la lat ni jɛ wä ni nɛnɛ mɛ jɛ ben mi ci lɛ ben ɛ kɛn ɛ kɛ kum. Cɛ jiɛk. Kä Nuer community jɛ ni riɛt ni bä lar kɛ yɛ kä Nuer community nɛnɛ. A cäŋ banɛ wä kɛ next vote, banɛ wä vote. Nɛ ŋän mɔ kɛ jiɛk kɛn gat Ji̱käny bi duun yɔl Ji̱käny cɛ lɛ nhɔr ɛ kä kɛn gat tɔ cuŋ tɔ, that's it. Cɛ dee mɛr wen nɛ tɛk ɛn mi a nɔŋ raan Pangak kɛ raan Lɔkä kɛ raan nikä kɛ raan bi tiɛm bä bot ji̱ nɔ kɛ dee mɛr. So jɛn dee lar yɛn ɔ kɛ kui̱ election. Wanɛ kä news kɔn ji̱ ram ci ben lɛdɛ ɛn walɛ mɛ. Ci Nyaŋ cɛ käny yiër, ci Nyaŋ cɛ lar nɛnɛ cɛ go̱r kɛ ja̱ŋ kɛ lɛ Nuɔrä. Ca lar ɛ Nyaŋ cɛ go̱r kɛ ja̱ŋ kɛ lɛ Nuɔrä. Kä ci kä ma kuac bä kɛ liɛŋ ci liɛŋ jɛ kɛ piny bä cɛ lar nɛnɛ ca go̱r kɛ ja̱ŋ kɛ lɛ Nuɔrä. Ɛnɔnɔ ɛmɛ ci bɛ raar kɛ White Army ni ti kɔn i̱ tia̱kɛ dɔɔt kɛ White Army wiaa gɔlɛ pec dhän walɛ. Bia kɛ guiy duɔlä diaal from rɛy Lɔkä to rɛy mi to rɛy Ji̱käny to rɛy Bintiɛw. Bia kɛ jiɛ mac jɛ path ni bia kɛ wä jiɛ. Bia guic ba kulɛ play rule mi wa gua wä jiɛ. A jɛ ni lar yɛn nɔ täti bany. Ŋäc yɛn ɛ bɛ la wa kɛ mɛ wa kɛ ruac kɛ wa lät. Ŋäc yɛn ɛ Cɛ bɛ raar early kä jɛ thal a ben raar bä jɔr ni bä. Mɛ cɛ imam ji̱ ram ɔ kä bi ŋa̱c ɛn wä kä tɔŋ kɛ ruac ta̱a̱ ruac and then bi ɛ share kɛ na kɛɛl. Jɔn i̱ yɛ ca lar ɛ White Army wu kɔn cakɔ rɔ unite. Ŋa̱c kɛn wä White Army ca da thil ram mi ci ŋä moc jum lakin ɔ lethɛ ci leth ni telephone cɛ rɔ yieth ni cɛ rɔ yieth. Ci telephone cɛ leth but thil ŋu cɛ leth cɛ kuɔl ɛ rɛy kɔr biɛ. Kɔrɛ diɛɛr mɔc ni ŋä kɛ thɔm. Thilɛ mɛ ci tuɔɔk ci ŋuɔ̱n ni jɛn kɛ ɣöö cɛ leth ɔ wänɛ mɛ kä gua̱a̱ ta̱a̱ thi̱n ɛ. Kä nyɔkɛ ma kuacɛ nyɔkɛ rialikä. Min bɛ ŋä raar ba bɛ jiöni yɛm. Makal cɛ bi la save kɛ payɛ mɛ. Jɛ ba bɛ lar yɛn wä diaal mɔc ni ŋä kɛ thɔm cuɔr la diɛɛrɛ. Yi̱th rɔɔdɛ lɛl ɛŋu cuɔr la diɛɛrɛ thi̱n nɛ ma cä ŋic ɛn wä nɛ ɣä la leth telephone dɛ kɛ mɛ tɛk ram mi ciɛl ɛ yɔrä kɛ bɛ duël lɛ nyun cuɔr la diɛɛr thi̱n ti thia̱a̱ thia̱a̱ tɔ̱tɔ̱ wänɛ kɔn kɛ ruac. Jɔn ɛ yɛ yɛn nuɔrä diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n tëë ci lɔcdun kɔn biɛt tëë ca ŋa̱cni wä White Army. Ɛ kɛ dɔ̱ŋ cɛ nuɔ̱ɔ̱n ɛ kɛ dɔ̱ŋ White Army ɛ ca joc ɛ White Army tɛn ɛ kac kɛ jɛ kɛn White Army cɛ käny raar ɛ tɛn imɛ cɛ rɔ nyɔk kɛ ruɔl. From Gaŋdɔr Kiir to White Army in ti ɔ kiɛn kɔn te rɛy nuɔrä kɛɛliw ci na cikɛ käny raar. So ca lar kɛn nɛ nɛ ci nɛ jaŋ go̱o̱r kä lɛn nuɔrä. Whether jaŋ ma whether nuɔrä bä muc ni jaŋ represent. Whether jaŋ nuɔr ma bä muc ni jaŋ represent ci nɛ go̱o̱r bä. Ma ni nuɔr ma bä kɛ wi̱c ja̱a̱nä ci nɛ go̱o̱r kɛ lɛn nuɔrä. Ji̱n gar maar ma guiy rɔɔdu wä ji̱n bikɛ wi̱c ja̱a̱nä kɛ wi̱c Jubɛ. Loc ni Jubɛ. Kɛ ba yɛ wä kuny kä Jubɛ kɛ ndaar wä. Ca lar ya ji̱ rɔl video mi gɔaa lɔŋ. Cɛ lar nɛ ɛn garä. Ca lar ɛ nyaŋ di ca lar ɛ nyaŋ ti kɔn ci bä raar, nyaŋ ci bä raar. Kaŋ ma kan cɛ lar nɛ yɛn ma gui yɛn ɛ wun nɛ dɔŋ ɛn in pen ɛ wä Makal kɛn in pen da Makal a dɔŋ ci nɛ dual kɛn ɛ dual. Ɛn tɛ̈ di mɛ wɛ ca yɛ moc kɛ wuɔni. Ma go̱o̱rɛ wä banɛ gɔw wä cɛ kɛ lar ɛn di mɛ nɛ kɛ kɛn thi̱n kɛ video bä kɛ play run. Bia kɛ liŋ yɛn wä diaal run bä kɛ play kä mi cia ku jiɛn ɛ walɛ kä timeline dä bä kä cɛ ku gɔaa bia kɛ wä liŋ. Cikɛ ruac thi̱n ŋa̱r diaal. Ca lar kɛn wä nɛnɛ mi cia go̱r South Sudan banɛ thi safe ci South Sudan cɛ safe anymore. Especially Upper Nile. Mi cia guic Upper Nile jɛn gua̱a̱ bi jɛ banɛ rɔ nä. Ca na jiɔ banɛ rɔ nä walɛ. Ca kɛ jiɔ kɛ ɛn pa Ethiopia di banɛ rɔ nä. Banɛ rɔ nä mi wi̱i̱ ben ji̱ nuäär mi nööŋ kɛ mi ca ja. Ɛ ji̱ ɛ ja̱a̱ŋ ɛ wä rɛw yieen i̱ nuäärä bi nɛ yiëŋ kɛ ji̱. Ca lar ɛ banɛ rɔ nä walɛ. Lia̱a̱ tɛ thi̱n ɛ wän. Lia̱a̱ tɛ thi̱n kä kɔn. Ɛn täätɛ bɛ mi ca ku nuäärä yɛn gaat marä kɔ ti kɔn i̱ cɔal ɛ rɔ ca i̱ dieth ɛ nuäärä kä wi̱c yun ɛ ja̱ŋ ɛ ëth. Gaar ɛ banɛ rɔ nä. So ci ku pay ben ɛ nyaŋ raar mëë danɛ bä tɔr kɛ raar kiɛ na jiɔ Nasir ɛmɛ. Ci jaŋ bi te thi̱n. Exactly kɛ jaŋ te thi̱n kä Nasir. Cu tiɛ kɔn ɛ ca na bä disappoint after ca Nasir käp ŋäc kɔn kɛ cuɔn ɛ ruac thi̱n. The same thing kä Pangak. Tëë mɔc kɛ na disappoint ɛ kɛn kui̱ mi wee tuŋ ɛ mi ŋa̱cnɛ kɛ bä ti na bi loc thi̱n ko̱ kɛ tëë wal cikɛ pass. Banɛ kɛ lɛ ca tiɛŋ kɛl. Ti kɔn in pen kɛ ti kɔn in ca lat nɛ di 30, 32 ti kɔn, 31 ti kɔn in ca nä ɛ kä ji̱ bin tiɛw. So ko̱ŋän ɛn broken news kärɛ ben ɛ gɔaa tha̱a̱ŋkiɛn kɛ dɔk tha̱a̱ŋkiɛn ɛ nɛ di 30 tiɛw jɛ ŋuan ɛ dɔk thi̱n kɛnɛ kɛn ji̱ pany jiɛɛr diɛw jɛ lɔŋ ɛnɔnɔ lɔŋ. Diɛw jɛ lɔŋ. Ɣöö ŋuan ɛ gaa lɛr thi̱n kɛ ɣöö ɛ bo̱t nä ca ni di jɛ nan diɔ̱k wi̱i̱ ɛ kɛɛl ca kɛ näk ɛ kɔn ci gaarä kɔ ŋɛɛny kä bin tiɛw. Ca Jambas ca naŋ raar kä Bentiu. So liɛpnɛ jɛ Jambas thɔwdɛ bɛ thɔwdi ɛ kɛl ɛnɔ. Kä kɔn bɛ liɛpnɛ jɛ ɛn te rɛ ji̱ känyɛ. Thil ɣɔm yara Makal jɛ lar ya Upper Nile bɛ rɛ nyɔk dap bɛ yɛrɛ bɛ leth. Kualɛ 13 den wuɔl jɛ wɛ na wä thol nɛ kɛ bɛ wɛ gar kiɛ nyɔk thol ɛ Bar Gadhal. Yɛn nɛy ti kɔn thol ɛ gaatkun kä Bar Gadhal. Gaatkun cia bi nyɔk nin. Mi wä kɛ cop kä Upper Nile cia kɛ bi nyɔk nin yɛn ji̱ Bar Gadhal. Yɛn ɛ jɛ gɔaa yɛn ji̱ Bar Gadhal. Nɛn tɛɛkɔ kɛ ji̱ Upper Nile ɛ dunda ŋa̱c kɔn luɔtdɛ bi nɛ thuk kɛ di yɛn par rɔɔdu ri̱ŋ wi̱i̱ kɛ duɔɔr yɛn ji̱ Bar Gadhal bia nin. So jiɛn i̱ bap lar yɛ ɣöö ci ɣɔw tekɛ warning kä nyaŋ, ci ɣɔw tekɛ warning kä nuɔrä, ci ɣɔw tekɛ warning kä White Army nuɔrä ɛn ɣöö yɛn canɛ duth kä mi lär kɔn ɛn ɛ wän. Ɛn ta̱a̱ ko̱r ko̱r la kap jɛ jɔk kä kap jɛ nhiam kap jɛ jɔk tha̱a̱ŋ ku ti ni cieŋ la kɛn i̱ wee ciɛ White Army ku joc, yɛ ciɛ na ku joc, yɛ ciɛ na joc ni nɔnɔ White Army ca joc cɛ joc mi joc kɛ ji̱. Mɛ a ŋi̱th mɛ ya joc ca ji̱ joc. Ŋi̱th mɛ ya joc ca ji̱ joc. Lakin White Army ka ŋi̱th ɛ joc. Thilɛ White Army mɛ a joc. White Army ŋi̱th a ka̱c joc. Jɛn bap lar yɛ ko̱r tɛ thi̱n. Ko̱r tɛ thi̱n kanɛ joc ɛ ja̱ŋ spiritually. Spiritual takɔ ko̱r. Lakin physically kɛ mäckiɛn tëëkɛ bi nɛ kɛ käp a mäc cuarɛ diɛt ti nɛ kɛ ti nɛ tɔt tëë nɛ bä. Tɔt kɔ la tëë nɛ la wä nɛ ɣaat in di̱t bä. Kɔ mi ti kɛ mi tɔt mana ti kɛ duɔ̱ɔ̱r. Ci cɛ kɛ ram mi thil duɔ̱ɔ̱r completely. Mi ti kɛ mi tɔt ti kɛ duɔ̱ɔ̱r ci cɛ kɛ ram mi thil duɔ̱ɔ̱r completely. So te nɛ kɛ tɔt ni te nɛ bakɔ mi te thil lɛ guic kɛ kɛ ba tha̱a̱ŋ kɛ lɛ wä jiɛk kɛ ko. Ɛn Gurɛlɛ jɛ lar yɛn nuɔrä. Gurɛlɛ la wi̱i̱ ŋɔa wä jiɛk kɛ gua̱n tɛr majority nyin Gurɛlɛ diaal Gurɛlɛ ram mi jäl kɛ cɛn ta̱a̱dɛ. Mi kuɛɛr ni cɛn ta̱a̱dɛ jɔw kɛ ruaadɛ kɛ nɛ pi̱i̱kɛ kɛ kuɛn mi ko̱r mi moth lɛɛr. That's it, jɛn Gurɛlɛ nɔ. Thilɛ kuɔn mi kapɛ kɛ tuakni ti ba kulɛ wec a kuɔn nan wä käp ɛ nɛy ti kɔn yiëë kɔn. Ɛ kum mi cɔl rɔ kum mi thilɛ wä ca kuan kɔn käp. Thilɛ wä ca wal kɔn käp ɛ wal nyin ti ti kɔn jäl kɛ naath ɛ wal bakä ti kɔn wal malaria ti nyin ti jäl kɛ naath. Ɛn Gurɛlɛ jäl ɛ rap wä ɛ rap mi thil katharat. Thil kɔn city mi ba bä käp mi ca wä mi ba karabɛ dɛ ŋa̱r ŋa̱r. Rɛy nuɔɔrä thil kɔn city kar mi tɛ karabɛ dɛ mi a täth mi yɛ ta̱a̱n tɛkɛ Makal. Thikɔ duel gɔ̱r ya täth ti ba kulɛ wee ba dä. Rɛy nuɔ̱ɔ̱rä duel gɔ̱r ya täth ba kulɛ wee ba duel gɔ̱r ji̱ dä. Thikɔ gua̱a̱ pi̱i̱nä mi bä gua̱a̱ pi̱i̱nä mi ca lɛl mi ca wee ba dä. Ci ta̱a̱ nan tekɛ Makal ta̱a̱ nan tekɛ mi tekɛ Jubɛ. Thikɔ mi dee thikɔ gua̱a̱ karabä thilɛ mi wee kɔ kɔn thikɔ kɛ tha̱a̱rä kɔn. Kɔ kɔn thikɔ duel wal kɛl thikɔ ca̱r ti ba kulɛ wee ba dä ni kɛ ɛ ciö dä ba bɛ ni kɛ ba bo. Thikɔ dukanɛ ti gɔw ti a täth ka ma̱a̱rä ti bi kulɛ jiɛ thikɔ mi yakɔ täth. So thilɛ mi ŋɔ̱ŋ nɛy. Thilɛ mi ŋɔ̱ŋ nɛy rɛy ko̱r ɛmɛ, ko̱r ɛmɛ ɛ ko̱r mi gɔaa kɛ nɛy kɔn White Army ko̱r thilɛ mi ŋɔ̱ŋ nɛy. Thil nɛy mi bɛ cäŋ cɛ nɛy bok kɛ tayar thim bɛ jiɛ. Thikɔ dhɔr mi a täth bɛ kulɛ wä bo̱o̱n ɛ jɛ. Thikɔ dhɔr mi a täth bɛ kulɛ wä bo̱o̱n ɛ jɛ ja̱ŋ ba kulɛ wä ja̱ŋ cɛ dhɔran cɛ dä thikɔ dhɔr mi a täth ni mi kual dä ni ɛ. Ɛ kɛn juac kɔn ŋä barkɛ nyɔk ta̱th run kuŋulɛ jiɛ thi̱n. Kä jɛn ja̱ŋ tɛkɛ duel gɔ̱rä, tɛkɛ duel wal, tɛkɛ matarä. Ba nɛkɛ dääk kɛn diaal kɛ ɣöö jɛn tɛkɛ kua kɔn thok kɔn kua. Ko̱r ram mi tekɛ kua ci kɔ ilɛ nɛn mi nyieny jɛ bä ba la dee kuakɛ. So ko̱r ram mi tekɛ kua a jɛ ram la wi̱i̱n a jɛn jɛ la jiök ji̱ kɛ thok jɛ la nɛ. Ca wä nɛ nɛ dhɔr mi yiɛ tääk kɛ glass nä dhɔr mi a tääk kuël a jaŋ a glass nä. Cu na bok kɛ do̱l. Kɛ wi̱i̱ na bok kɛ do̱l a bakɛ nyɔl wi̱i̱ ji̱n do̱l ba tɛth dhɔru. Glass nä ku bakɛ tɛth kɛ do̱l nɛ cɔk kiɛ rap thi rap dhɔr ɛ juay. Kɔn thilɛ mi ŋuɔ̱ŋ kɛ kɔn White Army. Thilɛ development mi tëë nɛy mi ŋuɔ̱ŋ nɛy. Thilɛ wee ca wä tɔɔk kɛ yio̱w ti thilɛ kɛ yio̱w ti kuanɛ ti bakɛ lo̱ wä ba bi naŋ kɔn tɛ̈r yio̱w thikɔ yio̱w thikɔ duel gɔ̱rä thikɔ ŋu ko̱r tëë nɛy ni jɛ ɛ lap kɔn. We are happy ko ɛ kɛ thaarɛ jɛn ni te kɛ thaarɛ jaŋ kiɛ kɔn. Ɛ ko̱r ɛ kuɔth thi̱n jaŋ ɛ jɛn ni bi te kɛ thaarɛ cikɛ kɔn. Ɛ ko̱r ɛmɛ kuɔk ɛ thi̱n jaŋ ɛ jɛn jaŋ ni bi te kɛ thaarɛ cikɛ kɔn White Army, kɔn White Army thikɔ kɛ thaarɛ. Ɛ jɛn dee kuën yɛn ɔ yɛn wä rɔ diaal wi̱i̱ muɔ̱ɔ̱n ko̱r ɛmɛ thik kɔn kɛ thaarɛ thi̱n tɛŋ mi la but na ko̱r thɔr na. Ama human being mi cɛ ca bi li̱w di li̱w rɛy ko̱r kä di li̱w kɛ juey kä di li̱w ni kɛ America mɛ kä di li̱w kɛ Australia. Ɛ liaa jaydɛ gua̱a̱th tɛ thi̱n gua̱a̱th ti thi̱n mi yɛ ca bi li̱w di li̱w. Liaa mi ti thi̱n cäŋ riäŋ ni ti kɛ kua di li̱w. So wä nak ɛ naath ɛmɔ ja̱ŋ nyin a ɛ normal liaa tɛ thi̱n ɛ wandɛ mi cakɛ ɣɔɔ Kuoth liaa tɛ thi̱n. Ci ni dual kɛ jɛ liaa kɛ nuɔ̱ɔ̱r dual kɛ liaa. Nuɔ̱ɔ̱r cɛ dual kɛ liaa min bä la̱r ji̱ ji̱n wur jäŋ mi ŋäc thuŋ nuɔ̱ɔ̱rä. Kɔn thikɔ kɛ thaarɛ. Let me tell you frankly. Kɔn thikɔ kɛ thaarɛ kɔn nuɔ̱ɔ̱rä thikɔ development mi a dhɔra mi ba kula ni jɛ takɔ development mi ba wä ŋa̱r ŋa̱r ɛ ja̱ŋ thil kɛ jɛ. Let me be frankly with you. Ma ka kɔn a ri wa ruac mɛ kä bɛ lar yɛn nuɔrä. Thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn. Yɛn däk ɛn South Sudan wee yiër. Thi kɔn cieŋ. Thi kɔn a ba̱a̱r ya täth ti bi kulɛ wä jieen kɛn thilɛ kɛ. Ɛmɛ diɛ wi̱c an bakä jɛ. Ɛn Makal thi kɔn cieŋ ya täth thi̱n thi kɔn ŋu. Ti ya täth ɛn wal yakä däär ni wal. Kuɛl ŋu mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn thi̱n ko̱r. Wee jɛ ko̱r ɛmɛ thilɛ mi ŋɔ̱ɔ̱ŋ kɔn thi̱n. Ma ɣöö jɛ ina yes. Dak ni ɛ raan kä wee kɛ wä kä dap naath. Ɛ ɣöö jɛ ina mɔ cɛ nyɛ nan dee gak kɔn. Na̱ny ni jɛ ɣöö cäŋ kärɛ li̱w raan rɛy ko̱r bi lɛ li̱w yɛn li̱w kɛ juey. But mi li̱w kɛ kui̱ muɔ̱ɔ̱n mun nan jɛ ni mun tɛ̈r ni mundan tɛ̈r ni mundan mun banɛ kulɛ ca ta̱th ŋut ɛ ka̱n ɛ täth. So kɛn ja̱a̱ŋ kɛn kɔn ca yio̱w cam. Ɛ kɛn kɔn te ɣar biɛn nyin gɔw. Ɛ kɛn kɔn te dul wal nyin gɔw. Ɛ kɛn kɔn te kɛ ti nyin gɔw tɔ nyin kiɛn. Ti kɔn kɛ thaarɛ cäŋ malɛ na tek rɛy pi̱n kä Bentiu. Na tek rɛy pi̱n kä Pangak. Na kɛn kä refugees camp kä Uganda. Na kɛn kä refugees camp kä Kenya. Na kɛn kä refugees camp kä Ethiopia. Ɛŋu bɛ kɛ thaarɛ dan? Nyɛ wä yiër ɛn South Sudan. South Sudan kueŋ wee jɛn yiër bɛ kulɛ ŋa̱c ɛn ja̱ŋ ɛ ɣöö ɛ liɛth ɛ yɛ cam kɛɛliw. Cɛ nyɔn ɛ kueŋ yiër ɛ jɛn ja̱ŋ. Liɛth ɛ yɛ cam kɛɛliw. Ciɛ nyan a kuer, ciɛ nyan a kuiŋ yiër a jɛn ja̱ŋ. A jɛn an dee la̱r jiɛn ɔ a te ni kɔn thi̱n. Buɔt ni thi̱n yɛn ni thi̱n. Kä Misir, finally kä Misir, kä Egypt wänä mi tɛ gaat nyiet ti ca käp. A ca tha̱a̱ŋkiɛn lɛ ni näk kɛn Misir ci tha̱a̱ŋkiɛn duth piny. Tɛ gaat nyiet ti ca käp. Mänä gaat dhɔɔlä ti ca käp ci wä li̱w kä thijiɛn. Ci tha̱a̱ŋkiɛn ŋuan cikɛ duth piny. Tha̱a̱ŋkiɛn ŋuan ɛ gaat cikɛ duth piny. Jɛn dee lar yien ɔmɔ ɛ my message kä nɛy ti kɔn in ti kɔn tekä Africa kä tekä America wä gaat kɔn kä Egypt. Kapkɛ kä Egyptian kä nakä kɛ. So tɛkɛ gaat nyiet ti yiëëdiɛn jiɛn. Kä tɛkɛ gaat dhɔl ti yiëëdiɛn jiɛn kɛn Masir. So dee jiɔni yɛ my condolence, the family in ti kɔn ya gaatkiɛn yiɛn ki gaatkiɛn yiëëdiɛn jiɛn. Please accept my condolence. Bia ŋa̱c ɛn wun nɛ cɛ condolence. Cɛ lar yɛn. A jɛ nan ŋo̱o̱r bä bi lar yien ɔnɔ wunɛ nɛ. Ci ɣɔw cɛ tekɛ kɛ muɔl in kä ci ɣɔw tekɛ tiɛm kä Egypt. Nakɛ gaat mi a gaat ca käp ba ruk kiɛn käm raar ba kɛ nä. And then mi ca ruk kiɛn thuk käm raar ca na käm pua̱nykiɛn bɛ cäŋ ca kɛ jiɔ kamɛ kɛ puɔ̱ny dee raan ca käm na kɛ thi̱n. Wä ŋa̱c kɛ jɛ a ruk kɛ wuyɛ kɛn. So ci mi thier lɛ jiɛ wä kɛ row na kɛ thi̱n. So la diɛn mi tekɛ nɛ wän ca nyuɔr yɛ kɛ kɛn te dee pany kap kɛ naan te dee pany. So jiɛn an dee bɛ lar yien nɔnɔ yɛn ji̱n mi ti kɛ Masir kur la ti di. Mi kɛ mi tekɛ kac piny mi wi̱i̱ piny kɛ jɛ. La ŋi̱ni jɛ wä nɛ kan la kan talfundun bia muɔrun kuɔ man kɛn kɔn cuc ni kɛn ti kɔn wä lät cienä. Kɛn ti kɔn wä lät dhor mi thier. Mi ci muɔrun mi ɛ kac raar man ɛn ji̱n wut mi ci ciek mi ɛ kac raar ci duɔth ɛ gaat. Please my brother. La guri man nyiŋ la go̱rɛ mi cɛ thuɔk ɛ lät. Kä jɛn ɛ wuni bi la thi̱n ɛ ma thi̱n cop wuni. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö ɛ man nyiŋ nɛ ɛ safe kä bɛ luny jɔw lap safe. Nɔnɔ mi go̱r guey. Kä yɛ yɛn ji̱ Masir diaal mi nyi muɔr bä cɛ kac raar nyi muɔr cɛ wä bä. Go̱rɛ wä nɛnɛ bi la nyɔk kɛ guur bi la guili. Gua mi gua cop thin kɛnɛ gua cɛ wä thin bi la guuri. Ci Masir cɛ jiɛ. Libya bi juɔc kɛ gaat thin gaat juɔc kɛ ni rɛy Libya ni ba juɔc kɛ thär amara. Ti nyin ŋuan tuɔk kɔn but mi kualɛ la ni jɛ kɛ kui̱ Upper Nile. Ɛn walɛ mɛ kɛ ruɔdɛ mɛ. Upper Nile cɛ bi la safe ni muɔr. Duɔlɛ cia duɔl ba cakɔ duɔl ba. An guath cia duɔl kɛ Juba mɔ kɛ jɛrɔl mɔ yɛn jɛrɔl ba duɔl ba kɔn waya bɛ kɛ piet a wɛrɛ bɛ. Ba duɔl kɛ dämaarä na a i̱ wä bakɔ duɔl bakɔ wä gaarä kɛnɛ ben na rial na rɔkä. A kiri nɛ ben ba ji̱ ma. Jɛ lar yɛ gɔaa ki̱n nɛ ben bi jiɛɛdɛ nɛn ko ci nɛ wä ŋa̱c ɛn pɛlun. Ci nɛ ŋa̱c ɛn pɛlɛndun. Ci nɛ ŋa̱c wä bia kɛ bia nɛ bä ka̱p kɛ bia nɛ bä na ŋäc nɛ yɛ. So ɛn tɛn mi ca rial kä bä. Ca ji̱ wä jɛn ka̱ŋ ma ka̱n nɛ nɛ. Jɔrɔ lɛ kun kɛ kɛ ni thuɔl ya. Jɔrɔ lɛ kun wen yɛn kɛ duŋ ma juru ni dan cɛ ca jiɔn tɛ ma juru bar nyɔl yak ɛn pay ba dägɛ mɛ. Ɛn pay ba dägɛ mɛ bee mɛ. Ban tɛ ma juru tɔkiɛn ti tɛ jaŋ. Pal ɛn pay ma juru nuɔr kɔ la wä ca kuɛn ti kɔn kɔn nuɔr mɛ an na ca kuɛn. Cikɛ ruac thin ɛn jaŋ. Lakin ma juru janä bi nɛ kɛ nyɔr yɛ. Ruac wa ya mi nɔ. Muɔyɛ kɛ thɔm yɛn man ni nuɔm man ni wa ya mi yɛn diaal muɔyɛ kɛ thɔm. Finally, min te diɛn in te thin mi ba lar yɛ. Man nya borjo, man nya borjo, nyi man nya borjo kuɛn kɛ jɛ. Nyi man ŋuanä. Alam nyi man waya mi. Ca lar man waya mi nɛ nɛ lar jɛ. Ɛ ba jɔw ma ba thop kä wunɛ nɛ nya borjo kuɛn kɛ nyadɛ. Ɛ lab wunɛ nɛ man nya borjo kuɛn kɛ nyadɛ. Man ŋuanä, man waya mi kuɛn kɛ nyadɛ. Muɔyɛ ŋä kɛ thɔm kä muɔyɛ nɛ man waya mi kɛ thɔm, muɔyɛ nɛ man waya mi kɛ thɔm. Mama mual diaal muɔyɛ nɛ jɛ kɛ thɔm, muɔyɛ nɛ jɛ kɛ thɔm kuɛn kɛ nyadɛ. Bia ŋa yɛn wärä diaal wi̱i̱ muɔ̱n kɛ liw. Ɛ wä nɛ nɛ nyi muɔrun yɛn ŋuanɛ waya mi nyi muɔrun kuɛn kɛ jɛ. Lap nyaadɛ mama mual diaal. Kɛ thok nuɔrä mi gɔaa mɛ kɛ kok nyaadɛ mama mual diaal kuɛn kɛ jɛ. So kɔn cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ mama mual diaal kɛ nyaadɛ mɛ kuɛn kɛ mɔ kä cuɔ̱ŋnɛ kɛ nyimandan kuɛn kɛ mɔ. Kɛ mäni yɛn garɛ cuɔ̱ŋnɛ kɛ nyadan kuɛn kɛ mɔ kɛ nyadan. Amäni yɛn nyɛrɛ cuɔ̱ŋ kɛɛl kɛ nyaadun kuɛn kɛ mɔ. Amäni yɛn manɛ gan Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ man nya Burjiu ala bi wä nɛ Mama Mual Diaal. Cuɔ̱ŋnɛ kɛɛl kɛ jɛ. Mama Mual Diaal ca ji̱ la̱t tɛ lɔaac kɛ ɣöö gar ciɛ pi̱th ɛ gɔaa cɛ ŋɔ̱c cop ni guäth kuën. Amäni nyierɛ kɔn i̱ ca kuɛn kɛ last month, mäni last 2 months. Amäni last 2 months. Nyierɛ kɔn i̱ ca kuɛn kɛ kɔr kɛ ruɔ̱n walɛ mɛ ca i̱ lar congratulation. Ɛ cäŋ kɛn ɛ lar ji̱ wänɛ mɛ mi kɛn ɛ lundu jɛ, but ca ji̱ lar congratulation. Yɛn nyierɛ kɔn i̱ ca kuɛn kɛ jɛn this year 2026. Ca yɛ lär kä congratulation. Kä ca ciɛ manä ku lär congratulation. Cu mäni yɛn nyierɛ ti ka̱n ɛ kuɛn bä congratulation kɛ ba yɛ kuɛn. Kɛ ciek masirɛ wä ba kuɛn, ba yɛ kuɛn bä. Raan ci la guiy nɔmɔ ca kuɛn ni nyaami mɔ ŋän ka̱n ɛ kuɛn ba yɛ kuɛn. Don't give up. Cu give up. Ni maar cu give up. Yɛn nyiri nyin tɛn cuɔ la give up, cuɔ la guɛy ni wä cɛ la nyam mi di̱i̱t, cɛ la nyam mi di̱i̱t duɔ̱ɔ̱p pär yor nɔ. Cu kuɛn ben. Kuɛn bɛ ben ni kɛ cäŋ däär bɛ bi do̱ŋ duel ni bɛ ciɛ mɔ do̱ŋ bɛ wee ŋän go̱o̱rɛ nyaami. So cuɔ rɔ give up yɛn nyirä. Cuɔ rɔ give up. Kä gaat nuɔrä kun kuɛn ni gaat nuɔrä kɛn ni nya nuɔrä. So ci lɔc tɛth ɛlɔ̱ŋ kɛ ɣöö nyaam cɛ choose nɛ wä ba kuɛn ɛ wun wärä. So ci lɔc tɛth ji̱ ɛlɔ̱ŋ nyaadä. Ya nya cuɔl tut ya. Ba ni wä, thank you Rebecca, thank you Rebecca. So a jiɛn an dee la̱r yiɛn nɔnɔ. Cɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ kä wundɛ nɛ kuën cɛ te thi̱n.